Чичко и Ибрахим кой? Тук он сега ще да се види с това сама. Тато бил много ранен, не знам какво стаси. Да се оправя, да тръча. Кажи. Кажи. Поздрав, бачка. Да ми дойдеш до година. До година на гостите чекам, да ми оздравееш и тръчая ти да дойде. Надам да не сме се видели. До година вие ще дойдете. Дона. Здравия, ако сме свободни. Здрасти. Рано в Сашкови. Okay, rano wstaćmy. Ова е река Радика.
от 3 години са там, изотавяваме се го най-дълго, 2 години. Başladık, bulamadık. Duramadık buraya. Şimdi arabayla geldim. Buldum. Geri. Yine de salatı. Jirovnica. Biz oralardan göç edilmişiz Uranusya'ya, söylediklerine göre. 2 kilometre Jirovnica. Şimdi oraya gideceğim. Araba o tarafa doğru çevirdik arabayı. Aynı Uranusya gibi dağın arasında, dağların arasında. Ти кажу вам сега да почне. Воде си Жировница. Селото Жировница воде. Село Жировница воде. Що да интересира друго, овде до се имаме за ваше. Све за ваше. И сунети свабди. И сунети свабди. Инаку, я закасна. Од Жировница ме многу маница, турска. Измит, измит. На времето 50-тите, кога сме се селили, и ти отидел таму. Иначе ме газдава со Байракот таму. Što završi deneska. Aha. Srejka nemam je da ideme, da zakasnam mi. Ovo je selo to, Žirovnica. Samo malo ove da visu, da se kačiš gore, imate jako potok ove, zvuri se. I, će se kašam, i tamo će se kašam. Ovo ja pati gore, će vi ispilo silama, golemo je, mnogo golemo, sve novi kuće se, nema... To je što rabotate ovde, ovo je planinsko mjesto, od ovde. Сега сме ка понапред што е Турска, сега најмногу Италија одија. Италија одија. Италија многу. Германија, Италија. Повеќе Италија сега. Све тамо работат. 10% тамо. Последниве 10 години многу Италија одија. Све тамо работат. Да, да. На 150 гурбетчи сте. Мајсторија. Повеќе сме. Повеќе од 50. Па не е околу 3000 души, од тие 3000 души. 2000 се надвор веќе. Фамилиарно. О, повише. Ева Дренче. По Жировница. Зборено, исто по наше. Жировница. Селото. Три жами имат. Ене. Ева ова една. Ова две. Куќи ве све нови. Ова треќа жамија. Околу 700 куќи било. Куќи ве све се. Ене жени ве. Kako se oblekajat. Evo je Karpisje od Žirovni sudini. Kak je slijega za reka Radika. Od reka Radika 2 km je sa oto gore. Sija ocelo se vraća nazad. Oto to je za reka Radika. Sija oto onda kaj gore go dolog. Burası Dorian Gölü. Bu da Dorian kasabası. Bu Dorian kasabası. Bunlar hepsi Müslüman köyler. Hepsinde 2-3 tane camileri var. Bunlar hepsi Müslüman ki. Dorian kasabanın köyleri bunlar.
otidovме. Не отидовте. Во Измир, во Стамбул седавме. Пазари ме. А Светина, имате нешто во Измир? Во Измир имаме наши луѓе од овде што се останат и седавме на какви речени. Тие не рашатеа мало видовме. Нешто убо беше. Убо е таму. Јас се шатаме цела. Јас сум бидена 9 пати во Измир, во Стамбул. Во Стамбул. И добро. Остамо добро. Добро е. И во Измир добро. Само многу голем град. А? Голем град. Дај. Но голем град. Голем град Изми. Как уште наш кажи село како вика? Ова село? А. Джепиште. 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 Да. А мало село е, не е така големо. Тоа се чата тути. Ама убо на езеро. Оде на езеро, тоа само сме на граница овде. А оне, она му е сти Дебар. Дебар е оне, а не? Дебар, да. Дебар. А ове овде в Кашија? Долна Жупа и после има Горна Жупа, ова е Поправник, мал голем па. Аха. Ова е мало во село Правилник. Оне ја горе. Ова се ми најде во одеш. Аха. Како как се вика? Житина ми е. Житина. Па така е поред. Горе, горе Поправник. Долни Поправник, Горни Поправник. Мал Поправник и голем Поправник. Они е село онаму. Да, овие одека. Аха. Оне горе Броштица. Горе оне, Броштица. Броштица. Добре се села. Овие све се повеќе торбеш. Ние во наше во, да. Селова, ова ке све се торбеш. Жупа се повеќе тучели, турски. Турци? Да, имаат турци прави. Да, турски учеа, турски. Знаат да зборат. Да. Броштица не, тие се македонски. А во Дебар, шо се повеќе шо живеат? Повеќе се шиптари. Шиптари се повеќе во Дебар? Шиптари. А има населено целата, има торбешина. А православни немаат? Има, мал имат сега, некој 300 куќи во Дебар. Во Дебар? Да. Тане, скупче, бирче, тане. Добре се лиѓе во само, ми во село во наше вода немаме. Вода во Стамбул. Чека да имат нешто. Вода во Стамбул и во Анкара немат. Вода немаме за ништо, ни за една пат. Мераба. Како сте? Ова се Рафис. Ти? Која си? Нана. Нана, внука ти е. Внука си, внука, син. Нека е здрава и жива. Хвала. Да порасне поголема. Да се водат на туѓа куќа, ќе си растат. Добро, извините. Како ја се викаш? Ода има цина, тако сакате свадба. Нар? Наргона. Наргона, да. Меѓународно име. Добро, сега. И со музика појачала, голема свадба се направи. По три дни правите свадба? Да, по три дни. Која зафаќаат? Понеделник? Кој ден за фаќаат? Кој ден за фаќаат? Почнеме ми од средата, четврток и петок. И петок, во петок би ти сувал. Тапа немаат, ова пеливани немаат пеливани? Баш немаше пеливани. Немаше. Немаше даш беа свадба на сва друга идеше, трета идеше па со ред. Аха. Многу свадби овој месец имаше во осми. А на некои свадби пеливани се борат, имаат пеливани? Се борат. Највеќе има пеливани оваа жупа. Жупа. Жупа има. Таму поеќе. Таму поеќе. И големи бакшиши даваат таму за пеливаните. Овде сега моментално порано имаше и пеливани овде, сега нема тоа година. Снима минеа. Снима. Се скриваат зад мене. Како што ја полачи. А. Добро. Ај, пријатно поздравите таму, ако не познаваме никому нашим. Може се во касето тако ве гледа некој може да ве позна. Балък Чубикови. Ото в излъгия Шаркен Карсефър чекти, мама. Излъгия ши отобус и жене чекем и ромши. Не дай чеки ус. Шкевак. Лев. Гюрюн ми е шурда и хита на ашада.
Burada rock için başlıyor. Dönüyorum. Ramčo nejda, zaradi nogata. Tukaj ja, co ona, ona moja sedna. Čau. Burası da yok bir çarşısı gece. Kaynım Ohridski diyor. Neyse ki kaynım Ohridski diyor.
Burası Albanya. Tirana'ya yakın bir yer. Restoran var burada. Kuzu pişiriyorlar. Dağ başına. Şimdi bu mostardayım. Kalmış olduğum pansiyonun terasındayım. Bu mostar şehri. Bosna Hersek'te. Burası da Mostar. Çarşısı burası. Burası da Mostar. Bu Osmanlı duvarlarda parkta ne yapmışlar? Bugün şimdi Türkiye okul yapmak istiyormuş. Bu bina da Osmanlılardan, bunu da yapmışlar. Satın almış. Tamire başlamış fakat onun istediği gibi bırakmıyorlarmış. Öyle tarih. Eskiden nasıl iyiydiyse yine aynısını yapmasını istiyorlarmış. Şimdi öyle duruyor. Böyle bu bina Osmanlılardan kalma olduğu için rapte yakmışlar. Şimdi şu vaziyette bu öbür tarafına çıkıyorum. Şimdi arka tarafına. Bu da nehir Neretvan. Mostar'da. Bu da Mostar.
Kome Meri, köprünün üzerindeyiz. Bu da başka köprü. Meri Meritan'ın üzerinde. Yalnız o bombardıman yaptıkları köprü değil, onu daha sonra gidecek. Bu Meritan'ın üzerinde. Όχι, ενάδος, να τρατούαρει σκέμνει να να σενουάνει τζαμίσι όλο όχι, έβαινε σε ο δράτος σε μπαμπαρδυράνε ο μίστος ένα γορέα μίστο και ο αμόστας αγιανά ιστόνα μου. Ve se bombardıran yedirat arttı. Bunlar galiba Osmanlılardan kalma binalar ki bu vaziyete getirdiler dostlardan. Şu binanın üzerindeki kuşunlara bak. Şuraya bak. Şuraya bak. Şu binanın üzerindeki kuşunlara bak. Gelip deşik her taraf. Her taraf gelip deşik. Şuraya bak. Her taraf delik deşik. Her taraf delik deşik. Ha. Etmiş her taraf şuraya var. Bu da başka bir ne. Bu da başka. Her taraf mahvetmiş. Şuraya var. İçerisine kadar işlemiş. Все починено. Ovaj je mostar. Evo vas, vidite. Evo vidite i turiste gore na džami. A, da, da, da. Da i snimam svega. Minarenin üzerine turistler var. Onlar da mostarı minarenin üstünden çekiyorlar. Galiba ben de oraya gidip çekeceğim oradan. Şey, doğru, doğru. Burası Mostar şehri. Bu da
Neretva Nehri. Lisedilmiş bu saat kulesi. Mostar'ın saat kulesiymiş burada. Cami olarak 1, 2, 3, 4 tane camisi var bu tarafına. Koliko camija ima u Mostaru? 38 da ima. 38 camija ima u Mostaru. Ja. Tako kaže 38. Jer sve nije. Burası Müslüman kısmı Mostar'ın imiş daha fazla, fakat bu tarafa da varmış. Bu taraf olduğu gibi Müslüman kısmıymış. To vam jedina camija u kojoj je tu munjezir bio na vodi, a vjernici su bili unutra. Tako, vrlo interesantno. A sada vernici opet su tu? Pa sad su tu, ako neko dođe samo... Sad nema vode, vidite sami, ali inače kad nadođe. Brusila. Mostar. Yalnız bayırlar sürülçıplak, hiç ağaç yok. Çikofetaryalar. Eski Mostar. Burası da Mostar, bu eski çarşı Mostar'ın. Burası Mostar Köprüsü. Burası Neretva Nehri. Gracias.
Whoa, whoa! Ben bizim bildiğimiz sadece dereceyi bağlayacak. Siz mi İslam'ı? Ajde samo malo pojede. Ajde sjedni tu, nemoj ništa. Samo je skakao dole u mene. Ja sam nisam uspio. Zamislila sam da je te broj iznenada, pa je treba ti se Odmah je dom, odmah je najveće što je dom. Kad je most vama, kad je išao oko dom, prema dole, ali ti tamo? Zmaja, gdje je zmaj? Gdje je zmaj? Ima, ima. Da Burası da eski çarşı. Milletler. Evlerin çatılarına bak. Taştan olsun. Ekseriyet taş. Geraneli. Thank you.
Mağaranın içine kahve yapmış. Thank you.
Kilim. Şehir eski çarşı. Burası pazar yeri. Burası pazar. Yine kapısı. Grozi. Slivi. Smokvi. Grozi. Nus. Evet, pazar. Burada katılım pazar var burada. Meyve, sebze. Pazar. Patlıcını. İktikli, dini. Valter, Valter, Figi. Vinagro. По Грузии. Как у нашего молодозница, я не могу. Стрет чаши, я Грузия. Зунова. Там чаши, не орта, сына мост тогда. Burası çarşı. Restoran. Buraya olduğu gibi bombazma yapmışlar, yıkmışlar. Şimdi yeniden yapıyorlar. O taraftan başlamış. O tarafa başlamışlar. Yeni yapmaya. Yani çingeneler. Partizan! Partizan! Diyeceğim var değil ya. Gel. Bayram şerif mübarek olsun. Bayram şerif pastanın en eski oteli. Bombardıman etmişler. Bu da müzik okuluymuş. Türkiye tamir yapacakmış. Yeni müzik okulu olacakmış. Bu numarayı da yeni. Tamir yapmışlar. Tamam. Yıkılmıştı. Sepeçetine basın ki. Minareyi onarmışlar fakat camiyi hala bitiremiyorlar. Skros olduğu gibi yıkılmış. Şimdi tamir yapıyorlar. Bombardımanda bak. Makul tarih bir günüydü. Şimdi başlamışlar. Onları mı yapmaya? Aynısını yapacaklar galiba. Bu minare de onların olmuşa benziyor. Bunları tamamen yıkmış, yeni yapmışlar. İşte bu caminin eski hali nasılmış? Minare yukarıda yok. Aşağısı nasıl? Bir de burası yeni hali. Onların yaptıktan sonra
Böyle görünüyor. Bu eski ya, Karacıbekova Camii'ymiş. Karat Bey'in camisi. Yani onarım yapıldıktan sonra bu vaziyetteki bina. Bunu da yeni yapmıştır. Bu da yıkılmış. O karşıdaki de. Orası Türk konsolosluğu. Mostar'da. Bosna Hersek'in Mostar şehri. Türk mezarlığı. Burada bir türbe var. Çatısı yok herhalde. Türbenin çatısı yok. Bu cami de yeni onarmışlar. Minareyi de yeni yapmışlar. Bakalım. Tarafta da yıkık yerler var. Bu eski köprü. Köprünün bir parçası koparmışlar. Bu köprünün burada koparılmış, harap olmuş her türlü. Her taraf berbat, şu cami yok. Aslında yani tamamen yıkılmış. Gece. Camiler. Gece aydınlatılmış. Bu Mostar'ın gece çekimi. Bu Mostar Köprüsü. Gece çekilmiş. Burası Mostar'dan Sarajevo'ya giden yol, nehir kenarından Neretva Nehri'nin üzerine. Bu oya Mostar Neretva önde öptüyor, oradan geçiyor. Bu
Neretva Nehri. Bosna Hersek'te. Bosna Hersek'te. Neretva Nehri. 135 kilometre yol böyle. Nehir kenarında dağlardan. Her taraf dağlık. Burası da Bosna Hersek, fakat bu yerleşim Türk yerleşimi diye galiba. Cami yok. Ya Sırp ya Hırvat bunlar. Yine de burası Neretva Nehri. Bu da tren köprüsü galiba. Neretva Nehri'nin üzerine tren geçiyor. Bir oradan nehir buradan çok az görünüyor. Kuzuları nasıl pişiriyorlar? Otomatik kendi kendine dönüyorlar. Bu aşağı yukarı yetişmiş artık. Bunu yeni koymuşlar. Bu dünden galiba fazla pişmiş. Ceyran'ın dinamo var. Dinamo döndürüyor. Ne vardı aşağıda? Ceyran'ın dinamo var. Su motoru gibi. Üstünü bizden çeviriyor. Burası dağ başında bir restoran. Bu yol Mostar'dan Sarajevo'ya gidiyor. Burası da Nehir-Neret aynı yerde. Burada da bir yerleşim var. Fakat bunlar da ya Hırvat ya Sırp. Cami yok. Burası bir restoran. Yeteri kadar park yeri var burada. Burası Sarajevo artık. Mostar'ı bıraktık. Burada başladık. Sarajevo'da çekmiyor. Milatska Nehri'ymiş.